Je suis cette note, musique d'aube, qui dit le frugal de tes yeux. Pour toi, dans le noir des chandelles, j'écris la mélodie des avirons, la valse des gondoles. Tu es venu comme les voiliers vent du sud, l'attitude des fleurs et des bourgeons. Ton rire de carnaval tombait au couvre-feu et je naissais de ton étreinte. Tu parlais, sans savoir les routes de nos fugues. Tu disais la tendresse à mes matins et à nos corps puits d'étoiles. En allumant les cierges, ton nom s'éclaircit. C'est un livre voyage, puisque c'est un livre qui a été tissé au fil de plusieurs voyages et qui raconte des histoires d'eau, c'est-à-dire des histoires de lacs, de rivières, d'océans, où les thématiques qui me sont chères sont encore abordées, c'est-à-dire la liberté, l'amour, la mémoire, l'exil, etc. Donc vraiment, les gens qui étaient habitués à mes œuvres ne seront pas perdus, mais d'autres qui me découvriront vraiment un autre moi-même à travers cette expérience d'écriture. Au quotidien, je suis dans le champ de la politique, dans l'implication citoyenne. Et pour moi, quand je sors de l'Assemblée nationale, quand je rentre chez moi, où j'enlève ce costume presque d'apparat, donc qu'est le costume de politicien, et là, dans la poésie, je retrouve mon moi-même. Mon moi-même, où je suis avec moi-même. Et ça, souvent, c'est la nuit. Mon statut de poète m'aide beaucoup dans mon travail de politicien. L'empathie, cette sensibilité dans les rapports humains, cette capacité d'avoir un regard neuf ou un regard empathique ou bienveillant. Donc, c'est la poésie qui me donne tout ça. Et au quotidien de mes relations, que ce soit avec mes concitoyennes et concitoyens de la circonscription de Viault ou encore avec l'ensemble des gens que je rencontre partout au Québec, donc j'ai cette conviction que c'est mon âme de poète qui me permet des fois tantôt d'être émerveillé, tantôt d'être ébouriffé, tantôt d'être en colère par rapport à certaines choses. Quelques notes d'harmonica, des giboulées d'automne, ton front de travers, au temps où j'étais veilleur de tes nuits. Tes cheveux au fil de mes phalanges retombent sur tes cils et tes oreilles. Entre deux chansons de mitraille, nous faisons nos valises, tu as gardé la réplique de Chagall et moi la chanson de Roland, ce vieux recueil de l'ami Morisseau. Nous tirons au sort le dernier drap qui a accueilli nos corps naufragés dans le libérat de l'amour. Ton rire bonheur est parti avant toi, ton rire de dents blanches dans mes délires, pluie averse, renversant nos chagrins. Pour ne pas fermer l'œil, je parle sans arrêt à mon ami Jack. Lui m'écoute boire ma douleur, et ton visage me revient, entre quelques notes d'harmonica et la voix cassée d'un vieux bluesman. Quelque agape que porte ta bouche, je reprends cette nuit la route du ciel, par tes lèvres qui m'envoûtent. Tes lèvres dans ces contours de Saint-Sacrement, rectifiant les ombres de nos maisons hantées. Tes lèvres dans la nuit, sans savoir quel abri de néon illumine nos perrons. Pour ne pas fermer l'œil, je continue de parler sans arrêt à mon ami Jack. Lui m'écoute boire ma douleur, et ton visage me revient entre quelques notes d'harmonica et la voix cassée de Lazy Lester. I'm a man, baby. C'est pour moi une ode à la sensualité, à ce que la femme, en général, a de très beau en elle. Je crois que c'est Jean Ferrat qui chantait La femme est l'avenir du monde. Moi, je dis, au commencement du monde était la femme. Cette beauté, cette bonté, cette intelligence féminine, il faut la célébrer davantage. Et je crois qu'à travers ce recueil, ce tutoiement, justement, crée ce territoire de proximité, donc avec le féminin. Et le féminin que nous avons chacun en nous aussi, que nous gagnons justement à laisser s'exprimer davantage, je crois.